Kamu pikir petir cuma bikin kaget? Ternyata kecepatannya bisa bikin kamu melongo. Petir bisa menyambar dengan kecepatan lebih dari 300.000 km per detik. Itu hampir secepat cahaya loh. Dan yang lebih gila lagi, suhu petir bisa sampai 30.000 degree Celcius. Itu 5 kali lebih panas dari permukaan matahari. Makanya, pas kamu lihat petir terus baru dengar suara duar, itu karena cahaya lebih cepat sampai ke mata kamu dibanding suaranya. Petir itu bukan cuma nyala-nyala keren, tapi juga salah satu kekuatan alam paling dahsyat. Kalau kamu suka fakta unik di sekitar, jangan lupa like, komen, share, dan subscribe ya. Terima kasih.